Patu papesta ma manjalo pasu-pasu pardongan saripeon anak do boru setongan huria di hari marsogot alan ihamis yang bonasut pasaribu marsada neng patu patotor nek kujalo hami majolot partikianon satokin imana patu doon nasi sada tahi si sada roha do si sada pikiran do hami saluhut namaramarangi do akapaneran namion alan neng patu patotor mahami songon pamuhay ni pesta namion pesta taon alani iya mang raja nami marsatabi majolo di akasahalamu asa pasu-pasu hamu jalatanya kau kamu hami do partikianon asa anggiat ma di leuntuan aka ari nadinggan do aka roha nauli basa songonima mau lihat tema pancolo tapasahat tua mata namar tua rebata ala nunga dileon dihita kahai pasonas niroha do akan yang nilaka nunga bohita masada rewa marpumur yang tara nabilangon songona patuduon akados niroha dos ditahi doon akalas nirohanta ala nenek patupa pesta mahita mulai burginon satu ari masogot ala ni nektapatupa ma akalas niroha marhita totor ala ni amang pamusik naming nanialak manogok tinaruang potari gade man gade asa patulong kamu majolo tanda nilas ni roha munay marite ogong doho tatagaring munay las indi hundang majolo gundang mula-mulay pasahat somba mahami tu amat dari bata agiat dipatulus nasa sinakat nuranami las pasang apon nawi maakasitu na turut raja ni hula-hula nami naro di partikianon asa benda mama jolo gondang somba-sombay putar pasada mahami totor persauran dihami aka nama marangi pasaribu do aka pangeran namion asa bendang majolo gondang persada ani songoni majolo totor nami nama marangi akar raja ni boru akar raja ni bere akar raja ni ibe bere nami asa hupanjuho kami mahamu ditikyon dapalu suku kami rodo hamu manang nadang bolodang rohamu hamu me pokok na hujuho kami hamu amang
parmusi nami asabe kamu panjojo di enengro nama boru bere do ibe bere nami akan nauli na lagu. Dosen boru muna songon tardok na tujuh muna na kiningan tung songon dia penon dia muak kaulula nami siakal sa tisanggian suma nami kona manarita kamu na daftar baik kami songon na di sakat ni roha munay tangan din na sa momba sa jari-jari pa sa isa daun sa magjujong tung songon dia penon raja lula-ula suma nami las marwa muna ala baru ala. Jadi sama ni dalam permusik nami. Gabi na. Gabi na. Kator mana kami, pekau mau jogo dang ulang lagi. Alaning basom bawa na kami amang permusik nami. Tu sudah jadi ulang nami. Jadi pekau mau maju amang. Musik nak bantu sih.
alan iya mang parmusin nami alan yung ngaro buru nami pasa somba tua mata di bata laos dipasangap hami raja ni hula-hula agiak ma songo pando ina tua-tua pinasari pagar batu tunggi doho rambuna tuhata do anggo silia pasu-pasu agiak mahami parhitian maka raja di hula-hulana pasahaton pasu-pasu nasir amat tadi bata asalas pendang majolo gondang pasahat pasu-pasui. Bain damang mahasahatani las paduman kusitiyan yun ay